Acha kardom don nali tum pinige nilita hidian ke dam puyo lapen hidi non lom ke baduda chini loge soke apor lapen soke non apor yo si idunde pulote maan ke chok chede ge de si nilita me hidi soke long ke lang don po lapen kado we tum han su tame nang paklang bon po lapen video bang ke nalitum unan share non lapen subscribing no sini lita nalitum pan ngan hampen ke bar de yon lita non celangan po soki hai huya tum pan lapen soki tum pan ta theklong po lapen nalitum masap ta me video bang ke skip non kecing pen kejuan nang don no dei ha nang tu madi la bothalang so ali kedam me aso hol nang tu la start de alam ha we ave